Bismillahirrahmanirrahim. Apa itu ayat muhkamah dan ayat mutasyabihat? Ayat muhkamah itu ialah ayat tentang sifat Allah Subhanahu wa taala yang nyata dan jelas, seperti qala ta'ala laisa kamitslihi syai'un. Allah Subhanahu wa taala itu tidak seumpama dengan sesuatu pun. Surah Asy-Syura ayat yang ke-11. Di sini nyata dan jelas kata Allah Subhanahu wa taala itu tidak serupa dengan makhluk. Dan ayat mutasyabihat itu ialah ayat tentang sifat Allah Subhanahu wa taala. Apabila kita baca akan timbul kesamaran kata Allah Subhanahu wa taala itu serupa dengan makhluk, seperti qala ta'ala yadullahi fawqa aydihim, surah Al-Fath ayat yang ke-10. Kalau kita faham dengan betul-betul, diberi maknakan tangan Allah, tetapi di sini maknanya kuasa Tuhan. Maka kita perlu kena tengok kepada perkataan ulama, dan perkataan ulama itu terbagi kepada dua, iaitu perkataan salaf dan khalaf. Yang pertama, perkataan salaf, iaitu orang yang hidup antara 1 hijrah sampai 300 hijrah, ataupun hidup masa Nabi, masa sahabat, masa tabi'in atau tabi'in yang tidak lebih daripada 300 hijrah. Ini orang panggil mazhab salaf. Mereka ini apabila datang ayat yang mutasyabihat, maka diserahkan makna ayat ini kepada Allah jua, serta i'tikad sucikan Allah Ta'ala daripada sifat makhluk. Dan yang kedua pula ialah mazhab khalaf. Mazhab khalaf ialah hidup di masa lepas daripada 300 hijrah hingga sekarang. Mereka itu takwil ayat mutasyabihat serta suci Tuhan daripada sifat makhluk, seperti ayat yadullahi fawqa aydihim, dengan memberi makna kuasa Tuhan. Maka apabila datang ayat sifat mutasyabihat, perlulah kita kembali kepada perkataan ulama. Selanjutnya kita dengar penjelasan dari ceramah Ustaz Abdul Somad. Az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah. Pezina perempuan dan pezina laki-laki, cambuklah dia 100 kali. Itu muhkamat. Muhkamat itu pasti tidak ada interpretasi lain, mutlak maknanya satu. Cambuklah dia 100 kali. Macam mana nyambuk 100 kali? Ambil cambuk 100 kali. Tak ada interpretasi lain. Lalu yang mutasyabihat itu mana? Mutasyabihat itu sama. Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Allah duduk di atas kursi. Macam mana Allah duduk di atas kursi? Itu ayat mutasyabihat. Maka menyikapi ayat mutasyabihat ini ulama terbagi kepada 3. Yang pertama namanya tafwid. Serahkan aja sama Allah. Pak Ustaz, saya baca Quran nih, Allah duduk di atas kursi, apa artinya? Tak usah kau tanya-tanya. Serahkan aja sama Allah. Tak usah kaji-kaji. Allah saja yang tahu. Wallahu a'lam bishawab. Ini namanya kelompok tafwid. Yang kedua, apa arti Allah duduk di atas kursi? Ditakwilkan. Ini kelompok 2 namanya takwil. Arti Allah duduk di atas kursi artinya Allah berkuasa. Bapak Dr. Andus Haji Herman Abdullah MM duduk di atas kursi wali kota selama 2 periode. Apa duduk aja dia 10 tahun? Artinya berkuasa. Ini namanya takwil. Yang ketiga namanya isbat. Orang isbat ini menetapkan satu sifat bagi Allah namanya istiwa.
Nama sifatnya istiwa, tapi kita tak tahu bagaimana istiwa Allah. Ini namanya isbat. Menyikapi ayat mutasyabihat, ulama terbagi pada tiga. Pertama, tafwid, serahkan pada Allah. Kedua, takwil, diinterpretasikan. Yang ketiga, isbat, menetapkan satu sifat bagi Allah, tapi yang tahu maknanya hanya Allah saja. Itulah makna ayat muhkamat dan mutasyabihat. رباه عفوك إني للنور مدت يداي نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا وأشتكي طي صدري دربا سحيق العطايا به بدأت ولكن